Reit, fel hyn. Gwir aflonydd, gwair fel ynys, gwedi'r ymwr, gwair a remus, a braw dyrys. Rhwng brodorion. Gwelwch o'i maes a gweilch o'r môr, lliwio temus o'r llyd tymor, a bwrw blaenor. Barabl union. Yn y dwyrain ganaid ar ail a chleddau hir a machlydd hael, mwyau drael. Oedd yma hydrodd. Dau a welw, ond dialwyr, oedd ei ydyn yn gofyn gwir. Darfod canwyr. A dyr gwynion. Gwir a barant, gair a beroedd, bitelio i'r bateloedd, o dyr moroedd. I dyr meirion. Profi, llyfnu, prif o llafnau, wrth i dial byrth y deau, o ddau gleddau. I gelyddon. Llygru dinas, Lloegr a danan, a gyrru'r byd, ac oeri'r bad, a chilio'r wad. A chilio'r wad. Twrch deiar, symbol o ryw frenin. A chilio'r wad. Uchel y roddion. Llawer urddol. Mawr i ddolir. Llawer dy cael. Swyr y baw cyr. Llawer gwew dyr. A llirig don. Llawer banner i'r llawr beinydd. Llawer gawr fawr y Lloegr a fydd. Llawer brau gwydd. Llyma brigon. Dewir ydyn ar dyradau. Bywyd eirwyr ar baderau. Y gwenerau. Ac yn wirion. A thweddiaw dithau ddewi. Rwydad awnau ryddid i ni. I thrienni. Athro union. Ac eleni disgwyl wyneb. Y cawnweled. Can i aled. Yn gelanedd. Ein gelynion.